Шупашкар, Трусиха, Сӑхӑт юханшывӗсем тӗп хуламӑр варринче вырнаҫнӑ. Тахҫан шыв юххи сасси кунта иртсе ҫӳрекенсене савӑнтарнӑ пулсан паян йӗри-тавра тасамарлӑх. Пӗчӗк шывсен тавралӑхне хӑтлӑх илем кӗртес тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ программа хатӗрлес тӗллевлӗ. Хальлӗхе вара волонтерсем Сӑкӑт юханшыв тӑрӑхне тирпейлерӗҫ. Ҫут ҫанталӑк парнелекен пуянлӑха ҫын куҫ пек упрасассӑн унӑн илемӗ те, усӑлӑхӗ те савӑнтарӗ. Шел те, хӑш чухне ҫын тимсӗрлӗхне, тирпейсӗрлӗхне пула шыв-шурсем ҫӳп-ҫаппа тулаҫҫӗ. Сӑкӑт хӗррипе те ҫӳп-ҫап, хытӑ каяш таврашӗ сапаланса выртать. Чӑн малтанах юхан шыв хӗррисенчи тасамарлӑха пӗтермелле. Ҫакӑнта волонтерсен пулӑшӑвӗ кирлӗ те. Вӗсем экспедицие хутшӑнса ҫыран хӗррисене тирпейлеҫҫӗ. Малашне вара кунти тавралӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне шута илсе ҫӗнӗ хӑтлӑх проектне пурнӑҫа кӗртӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн кунта кӗперсем, ҫемьепе уҫӑлмалли, канмалли вырӑнсем пулӗҫ. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑх малашне хулан хӑтлӑлатнӑ канмалли вырӑнӗ пулса тӑмалла. Пысӑк ӗҫ пӗчӗк утӑмсенчен пуҫланать. Ҫавӑнпа та волонтерсем кунта пурӑнакансене те шыв хӗррине тирпей кӗртме йыхравлаҫҫӗ. Хӑтлӑх проектне пурнӑҫа кӗртсен ҫак саспа, симӗс тавралӑхпа кашниех усӑ курма пултарӗ.